Dal. Сөздүн башында. Da. Сөздүн ортосунда. Di. Сөздүн аягында. Du. Adi. İdi. Udi. Tadi. Tidi. Tudi. Wa. Ladi. Waladi. Ain. Da. Inda. Ka. Badi. Kabadi. Bu. Du. A'budu. Ahad. Ahad. Ma. Sad. Masad. Wa. Ja. Da. Ka. Wajadaka. Ma. Du. Ahmadu. Fir. Daw. Su. Firdevsu. Bi. Ham. Di. Bihamdi. Muqa. Ta. Dir. Muqtadir. Tudi. Ri. Ka. Tudrika. Sa. Nada. U. Sanada'u. Akh. La. Da. Hu. Akhladahu. Fun. Duqa. Funduqa. Shad. Da. Ashadda. Ya. Du'a. U. Yadu'u. Tu. Had. Di. Thu. Tuhaddithu. Mu. Ham. Ma. Du. Muhammadu. Tu. Dam. Mi. Ru. Tudammiru. Dal. Тамгасы. Тыбыш тилдин учу үстүңкү маңдай тиштердин түбүнө тийгенде үн түйүндөрүнүн катышуусу менен пайда болот. Ta. Тамгасы. Ta. Тамгасы жана Dal. тамгасынын махражы бир жерден чыгат. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү Nun. Anna. жана Mim. Imma. калкала тамгалары. Abi. Aqa. Ata. Aji. Adi. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. Ra. Qa. Sa. Ta. Kha. Gha. Da. Va.